Oke, kita start lagi. Kembali lagi dalam channel Bedah Coding Sains Komputer. Kita sambung kita punya perbincangan dalam seri yang ketiga, yaitu soalan Johor set 1 2025. Oke, soalan yang 9. Oke, lihat sini soalan 9. Raja 4, mana Raja 4? Ini menunjukkan jadwal pelajar dan jadwal subjek. Ini pelajar, ini subjek. Oke, yang ditawarkan di SMK Tanjung Manggis. Oke. Kamu lihat sini. Konsep yang kamu kena tahu ialah satu jadwal mesti ada kata kunci. Oke, kita lihat jadwal pelajar. Mana kata kunci yang paling sesuai digunakan? Antara ID pelajar, nama, dan kelas. Sudah tentu ID pelajar kan? Nah, ini ID pelajar adalah kunci primer dalam jadwal pelajar. Nah, begitu cara kita membacanya. Oke. Kamu kena tahu juga kalau ada dua jadwal seperti ini, jadwal pelajar dan jadwal subjek ini, mesti berlaku kunci asing untuk menghubungkan dua jadwal itu. Jadi di mana kunci asing? Kita lihat subjek nih. Subjek itu dia ada code subjek. Ini dia punya kunci primer untuk jadwal subjek. Tetapi lihat sini. Sini siapa ini? Ini ID pelajar. Ini sama kan? Betul tak? Nah, di sinilah yang dinamakan sebagai kunci asing. Kunci asing bertujuan untuk menghubungkan dua jadwal itu. Oke? Menghubungkan jadwal pelajar dan jadwal subjek. Jadi kita lihat soalan. Kunci primer jadwal pelajar. Nah, kunci primer jadwal pelajar siapa? ID pelajar. Oke. Kunci asing untuk subjek siapa? Kunci asingnya ID pelajar juga. Betul kan? ID pelajar. Oke. Jadi sekarang kita turun ke soalan yang ke-10. Lihat muka surat 227 tingkatan 4 punya buku teks. Oke, coba mari kita lihat. Berikut adalah penerangan bagi 3 bentuk pernormalan. Memang 3 bentuk pun dalam pangkalan data, ya. Nyatakan bentuk penormalan di ruang yang disediakan. Jadi kalau 3 bentuk penormalan ini kita ada dalam buku teks itu dia cerita tentang apa? Lihat sini. Mempunyai jadwal hanya mempunyai kebergantungan penuh. Oke? Kebergantungan penuh, kebergantungan separa dan transitif telah terhapus. Nah, ini maksudnya tentang apa? Kamu susah akan paham untuk menjawab bentuk apa. Bentuk ada 3 saja ya. 1, 0 NF ke 1 NF. Oke. Lepas tu kita ada lepas 1 NF kita ke 2 NF. Lepas 2 NF kita ke 3 NF. Jadi kamu kena tahu bila masa daripada 0 NF ke 1 NF apa syaratnya. Oke. Jadi 1 NF ke 2 NF apa syaratnya? Ada syarat ya. Jadi 2 NF ke 3 NF apa syaratnya? Nah, syarat itu ada sini. 3 NF apa terjadi? Syaratnya apabila jadwal hanya mempunyai kebergantungan fungsi penuh. Nah, itu syaratnya. Dan fungsi separa dan transitif telah hapus. Ya, jadi ini 3 NF. Oke, kamu pahami buku teks tuh. Betul-betul kamu kena pahami. Bila dia bercerita tentang jadwal telah otomik. Apa dia otomik?
Automik bermaksud itu jadwal tidak ada lagi ruang kosong datanya. Baris dan lajur sudah ada isi data. Nah, kalau ada yang lompang, ada ruang kosong, itu namanya anomali. Nah, jadi kita kena jadikan dia automik, masukkan data. Nah, nanti kita bahas tentang penomalan nih di topik-topik soalan-soalan yang akan ditanya nanti. Kita bahas dalam channel ini ya. Jadi kamu ikuti terus channel ini. Jadi jadwal telap ditandakan dengan kunci primer. Nah, ini siapa ini? Syarat siapa? 1 NF. Nah, inilah syaratnya. Ada 2 syaratnya. Oke? Jadi lihat sini. Jadwal mesti mempunyai kebergantungan transitif. Nah, oke? Mesti. Kedua, jadwal telah dipecahkan dan dihapuskan kebergantungan separa. Nah, dipecah sudah jadwal itu. Ya. Jadi ini 2 NF. Nah, jadi paham tidak paham kamu kena rujuk dulu muka surat buku teks 227 tingkat 4. Oke? Untuk masa ini cikgu hanya bagi tahu bagaimana kita menjawab soalan yang ke-10 bagian E. Oke? Kita pergi bagian 11. Jadwal 3 adalah menerangkan sebab keperluan. Nah, ini bab berapa ini? Bab 3 kan? Tingkatan 4. Muka surat 319. Oke, keperluan. Kalau kamu buka buku teks tuh kamu akan jumpa perkataan keperluan. Oke. Nyatakan sebab tersebut di ruang yang disediakan. Nah, jadi siapa yang menerangkan tentang berkeupayaan untuk menghasilkan output yang lebih baik? Berkeupayaan untuk menghasilkan output yang lebih cepat. Menggunakan sumber secara optimum. Siapa cerita itu? Oke, kalau kamu tahu keperluannya, kamu akan dapat jawabannya. Meningkatkan productivity. Oke. Mungkin sekarang ini kamu tidak paham. Macam mana? Dari mana? Sebab kamu belum baca buku. Baca dulu ya. Nah, di sini cikgu ajar kunci-kuncinya saja. Oke. Seterusnya kita baca nih. Pengguna mahu menggunakan produk yang mempunyai kebolehgunaan yang tinggi, selamat, berguna dan berfungsi. Lebih membantu dan menyeronokkan pengguna dalam kehidupan seharian. Nah, dia berkaitan tentang apa? Mendapat permintaan dalam pasaran. Oke? Seterusnya, siapa cerita tentang menjana persekitaran interaktif sosial, mewujudkan peluang berkomunikasi dan berhubung sosial antara manusia. Siapa yang bercakap nih? Di dalam topik apa? Lihat buka teks 319 tingkat 4. Jadi jawaban di sini ialah komputeran sosial. Oke. Seterusnya kita lihat soalan ini. Raja 2 ini menerangkan ciri ya bagi proses kitaran mesin. Oke. Buka surat 24 tingkatan 5. Oke, X itu siapa? Y itu siapa?
Lihat sini. Memberi isyarat supaya proses mencapai data dan arahan dari ingatan utama. Memberi isyarat. Simpan dalam daftar. Okay. Sementara menunggu proses seterusnya. Kita sudah tahu siapa punya kerja tuh. Unit kawalan. Oke. Kepada pelajar yang tidak tahu, kamu pergi baca dulu buku teks ya. Pengitar 5 muka surat 24, kitaran mesin. Besar tuh dia punya tulisan tentang kitaran mesin. Kita cerita tentang ciri kitaran mesin. Y itu apa? Melaksanakan operasi logik dan aritmetik. Nampak? Operasi aritmetik dan logik terhadap data yang dinyatakan oleh arahan. Jadi ini kerja siapa? Alu. What alu? Unit aritmetik dan logik. Oke, alu. 2 marka. Oke, kita masuk get logic. Hai, get logic ini get logic apa? Lurus begini, bengkok macam ni. Ini adalah get logic, get done. Ini B, get logic. Dia ada bulat-bulat nih. Kalau begini, kalau yang begini, C ini, dia atau kan? Oke, get atau. Kalau ada bulat begini, get tak atau. Oke, 3 marka. Senang-senang saja 3 marka. Oke, seterusnya soalan yang ke-14. Kita tunggu next video. Bye-bye.